Poilano hambai lamsogo ani YouTube channel o tei ani YouTube video nai tongnai jotto khapangni takhuk bukhuk chwngno khagam yaphaljago. Hinkhe ang tabuk nongni bagwi arobo kaisa video twi phaikha. Obo wngkha je kaisa borok ano swngmani, Facebook ni 5000 friend complete wngkha hinkhe tama khaina nangnai hinwi. Obo bo je swngmani obo kaje obo thik no je Facebook ni 5000 friend complete wngkha hinkhe, Facebook ni kaisa limitation tongo je 5000 friend jokhon wngkha hinkhe na nwng borok bai friend wngwi mannai ba borok nono friend request pathai phano nwng bono friend accept khai maya nai. Hinkhe oboni bagwi obo hai somosya wng tongkha hinkhe tama khaina nangnai ba setting ni tama, Facebook ni tama tama setting on khaina nangnai, nwng nai tongdi ani video no skip khaiyagwi. Hinkhe poila chwng tabuk Facebook o thanglainai naidi, Facebook o click khaikhe hinkhe ani Facebook tak ma khe khulukjakha. Ani Facebook ma khe khulukjakha hinkhe naidi saka o line kaitham tongo, line kaitham dai khe ronai. Akhe rokha hinkhe jemon ani profile no ang poila phunugo, imo jemon ani profile nukjakha ebong ani profile bumung nukjakha. Hinkhe oboni upor ang tei click khainai, oboni upor ang click khaikha hinkhe naidi, ino tabuk three dot di ang roi phunuknai, three dot di rogwi naidi, view as di ronai, view as di rokha hinkhe naidi ino tabuk ani bumungni tolao naidi, add friend hiye je nukjakmani. Mane in jaga de add friend hiye nukjai tongkha. Mane add friend khe nukjakha mane obo se je in jaga de add friend jokhon kai tongnai nwng 5000 jora se borok bai friend wngwi mannai. 5000 ni ekjon bara bo nok borok bai friend wngwi maya nai. Khe jodi i add friend jaga de jodi follow button jodi on khaio hwnkhe, 5000 ya, 50,000 ya, 50 lakh, jeswk phano unlimited, jeswk phano borok bai friend wngwi mannai. To kaje i add friend ni je button no ba i add friend ni jaga diye chwng ino tabuk lana tona nango follow button. Khe i add friend ni jaga de follow button bai khe tonai, nok nai tongdi ani video no skip khaiyagwi. Khe chwng tabuk indi ni profile ni back thanglainai, back thangkha hinkhe ai khe back khaikha, back khainai aro waisa back thanai, back thangkha hinkhe naidi, sakani jeta three dot di to rojak no, jeng tabuk back phaikha hinkhe jeng tola naidi, tola di tongo naidi setting and privacy tongo, setting and privacy di click khainai, setting and privacy di click khaikha hinkhe naidi ino setting ni tongo, setting ronai, setting rokha hinkhe naidi, injang akhe saka sosanai, saka sosakha hinkhe naidi ino privacy setting hi tongo, privacy setting di chwng click khainai, privacy setting di click khaikha hinkhe naidi ino privacy shortcut tongo, manage your profile tongo, your activity tongo, obo hai injang tologo naidi, who can send you friend request hin tongo, who can send you friend request di chwng tei click khainai. Who can send you friend request di click khaikha hinkhe naidi ino, mane everyone hiye o jaga di right mark kha kajak, mane tick mark kha kajak. Khe everyone jaga di chwng obono tologo naidi friends of friends hin tongo. Khe obono chwng select ma khainai. Khe oro select khaikha hinkhe chwng tabuk muni kam ses ar kaisa baki tongkho. Khe chwng tabuk back thanglainai. Back ar kaisa back ronai. Ar kaisa back rokha hinkhe injang tola naidi, public post hin tongo. Public post ni upore click khainai. Public post ni upore click khaikha hinkhe naidi, saka go public post hin tongo, on peke who can follow me pore ino kangma kok swijak tongo, nok pori nangkhe pori mano. Khe in jaga di tang naidi, friend di kalai tongjak, khe chwng bono public di ma ronai. Khe public di rokha, khe ar kaisa tolani di bo naidi, obono public ma ronai, obo hai jeng tola o ar kaisa naidi ino friend of friend hiye je tongo, o jaga di public ma ronai. Public rokha hinkhe naidi, tabuk chini setting motamuti complete, hinkhe tabuk o profile jaga de thangwi, add friend ni jaga de follow button ni kakha kaiya chwng tabuk nailainai, hinkhe chwng ta back ronai, back rokha hinkhe naidi, back jemon home o thanai, profile ni upore click khainai, profile ni upore click khaikha hinkhe naidi three dot ronai, three dot rokha hinkhe naidi view as di ronai, view as di rokha hinkhe naidi taising in jaga de add button kamnai tabuk o jaga de follow button kakha. Mane follow button kakha mane unlimited, 5000 ya, 50,000 ya, 50 lakh ya, jeswk phano mane unlimited borok bai nwng friend wngwi mannai. Kaje obo hai khe no Facebook ni 5000 friend complete wngkhai, omo hai khe follow button no on khainani nango. Hinkhe tasara oboni bede bo Facebook ni related kabangma video ang banaijak, Facebook ni somporke, ba Facebook group bai khe banainai, Facebook page bai khe banainai, nok joto ani channel o thangwi, ani channel ni video list habwi nok nai mannai. Hinkhe tabuk nok sadi ani video no barai wngjakha, ba ani video nokno helpful de khai tongkha, ba ani video nokno kisa de saijo khai mankha. Jodi nong bai kisa phano saijo wngwi tongo ba help wngwi tongo hinkhe kaisa like rwdi, ebong ani channel o katalwi nokhe kaisa subscribe khaidi. Jotono hambai.